Pamiarsa, nyanggra pamargin debat publik antar pasangan calon bupati miwah wakil bupati Buleleng warsane mangkin, KPU Buleleng nglaksanayang rapat koordinasi antuk mastikayang malih pamargin acara inucap. Kawedarang yening debat pacang kalaksanayang ping tiga. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana maosang debat publik pacang kalaksanayang ping tiga, inggih punika ring rahina Buda tanggal 23 Oktober, Anggara tanggal 12 November miwah Buda tanggal 20 November warsa 2024. Nenten wenten agenda debat tunggal saha pacang karauhin olih pasangan calon. Dudi ngwedarang paiketan dane sampun ngwentuk tim perumus saha panelis ring debat inucap. Dane maosang yening ring debat publik, perumusan miwah panelis pacang mastikayang patitis sane kaunggahang. Yang, apa namanya, diolah oleh para perumus dan para panelis, yaitu ada yang pertama meningkatkan kesejahteraan masyarakat, kemudian yang kedua itu memajukan daerah, yang ketiga itu meningkatkan pelayanan kepada masyarakat, yang keempat menyelesaikan persoalan daerah, yang kelima menyerasikan pelaksanaan pembangunan daerah kabupaten kota dan provinsi dengan nasional. Yang keenam, memperkokoh NKRI dan kebangsaan. Jadi materi-materi debat itu ada. Dudi ngwewehin ring sajeroning mastikayang katreptian ring pamargin debat sida mamargi antar, KPU maprakanti sareng kepolisian, TNI, BPBD, Satpol PP tur maning samian baga sane mapaiketan. Yasri Yuli, Bali TV.